สุดท้ายนะตอนนี้คลองวิดีโอนี้คุณต้องมาหายปีระบบอินสตอลกันทีเกมดัซซี่ต่างๆเริ่มมาสั่นตัวเนี่ยตอนนี้ใครนั่งอ่ะไอ้คลองไฟล์คลองไฟล์นี้ซอฟต์แวร์นี้คุณต้องกรุ๊ปปี้นั่งดักในซอฟต์แอปพลิเคชันปีแต่เอาเนี่ยตอนนี้คือสมัยวินโดว์มุ้ยให้สมัยแมคมุ้ยในคลองนั่งอ่ะนี่คือสมัย Windows นี่สมัย Windows hay คันนี้สมัย Mac PC PC Windows hay อันนี้ Mac OS สมัย Mac จังเลยสร้างมาสอนខ្ញុំនៅលើมาสอนខ្ញុំជា Mac អញ្ចឹងខ្ញុំ install Mac ឲ្យអ្នកនរគ្នាមើលណាហើយចំពោះការ install គឺมันខុសគ្នាទេគឺស្តៀងតែគ្នាខ្ញុំចូល Mac បន្ទាប់មកខ្ញុំ extra file ហើយចូលក្នុង applicationនៅក្នុង application file គឺមានជាទូទៅនៅពេលដែលយើង install កម្មវិធីគឺមាន file install មួយហើយនឹង information ឬក៏ readme យើងត្រូវតែ read វាដើម្បីឲ្យដឹងថាតើ step by step ក្នុងការ install វាគឺយ៉ាងម៉េចគឺវាទៅសេប្រាប់យើងរួចរាល់ហើយត្រូវទេក្នុងដំណាក់កាលនេះវាឲ្យយើង turn off internet តាមមក install ហើយ copy serial number នេះដាក់ចូលទៅហើយ run គឺជាការសាច់ឥឡូវខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកនរគ្នាបន្តមកទៀតខ្ញុំចុច install នេះហើយបន្តមកយើងទាញនេះសញ្ញាព្រួយនេះទាញវាចូលមកដាក់ចូលទៅក្នុងហ្នឹងហើយវានេះលោតទៅដោយសារ screen computer ខ្ញុំ2វាលោតទៅមកខាងទៀតអញ្ចឹងវានៅ copy file application ហ្នឹងចូលទៅក្នុង software ចូលទៅក្នុង application app របស់យើងអញ្ចឹងក្រោយពីវា run ចប់គឺអ្នកទាំងគ្នាអាចប្រើវាបានហើយអូខេបន្តមកគឺយើង install ដូចជាការស្រេចពេលដល់កម្ម step នេះយើងអាចបិទវាចោលបានបន្តមកទៀតយើងចូលទៅក្នុងកម្មវិធីไอ้เนี่ยคำทัศน์เสียคำเทียยังจบแบบใหม่ออกมาลองจำแพลตโอเคต่อมาอยู่บริจิกโอเคชิคกี้พายกลายนี่ตัวสั้นได้มาสั้นคุณยมนั่งทลอบอินสตอลวิมดองให้ยมกระดกวิมดองไงจังเดี๋ยวไปได้ยมมายมเหมือนยมอันอินสตอลให้ยมอินสตอลแต่ไปโซนเนี่ยตอนนี้แต่วิธีแต่ประสันบาวิธีมาสั้นทำไมแต่บางวิธีเนี่ยตอนนี้ว่าจะคัปปี้เนี่ยมาดองทีคัปปี้เซรีนัมเบอร์ขังจงเนี่ยได้โจเนี่ยกลายบับได้วิธีอย่างอินพุตเตอร์ហើយអូខេតាមវាទៅគឺជាការស្រេចហើយអូខេអ្នកនរគ្នាអរគុណច្រើនជួបគ្នានៅបន្ទាប់វីដេអូបន្ទាប់យើងនឹងចូលនៅមេរៀនតទៅនឹងការកោយល់ដឹងពី tool អីអីហ្នឹងអូខេអរគុណច្រើនបាយបាយ Camty Camtasia វា simple ហើយងាយស្រួលក្នុងការ record editហើយនឹង share screen លើ computer របស់យើងហើយនឹងមានសមត្ថភាពគ្រប់គ្រាន់សម្រាប់អ្នកតគ្នាក្នុងការប្រើប្រាស់តែអាចឲ្យយើង record នៅ screen computer របស់យើងហើយនឹង edit នៅ video ជាមួយគ្នាផងដែរចំពោះចំណុច record នេះវិញគឺយើងអាច record screen computer របស់យើងដែលយើងអាចភ្ជាប់ជាមួយនឹង microphone webcamនឹងរថយន្តដើម្បី record សំឡេងនៅក្នុងកុំព្យូទ័ររបស់យើងហ្មងចំពោះផ្ទាំង screen នៅពេលយើងកាត់តវីដេអូវាមិនស្មុគស្មាញទេវាឲ្យយើងគ្រាន់តែយើងចូលទៅជ្រើសរើសប្លង់ដែលយើងត្រូវការ edit កាត់តហើយចែករំលែកគឺជាការស្រេចចំពោះប្រសិទ្ធក្នុងកម្មវិធីនេះគឺងាយស្រួលងាយគឺយើងអាច record ជាវីដេអូជា screenកុំព្យូទ័រណាបន្ទាប់មកយើងអាច edit ឬក៏ add video អីបន្ថែមចូលដើម្បី edit បន្ថែមអញ្ចឹងណាហើយមួយទៀតចុងក្រោយនោះគឺយើង export ជា file ដើម្បីចែករំលែកឬក៏ public ទៅលើ YouTube លើ Facebook អីហ្នឹងគឺរួចរាល់ហើយអញ្ចឹងសម្រាប់អ្នកទាំងគ្នាដែលចង់បង្កើតនៅផលិត video ជាមេរៀនឬក៏
ขนมกลมน้องไอ้มวยวีมันสกสมางไงนาดาเนี่ยเราคือไอเรียนบานงี้สรัวเลื้อนไอเอาปลาการบานโอเคเนี่ยเราคือนี่คือจะตุ่มลงไม่ได้ในไปยังบางคำที่น้องมาคือวิจัยตุ่มลงจังแมวในคำที่คำตัดสีประต่อมาเทียบยังนี่คือจะบูตรงกลายในยังไอรีคอร์ดบ้างวิลล์เนี่ยตุ่มลงสกรีนไปยังมีนมอนิเตอร์ปีวิลล์เอาอย่างมวยปียังเชิดได้จังอ่ะประต่อมานี่คือยังโย่ไมโครโฟนบีลอินมีในไมโครโฟนจอดในคอมพิวเตอร์หรือก็ยังพลักอินยังปลาดีไวไมโครโฟนตอบจอดหรือก็ยังไม่ยังไปยังสลายหายยังจอดรีคอร์ดมั้งคือโอเคอ่ะประต่อมาเทียบยังโจทย์ขนมโฮมเพ็กคือมีนพับปันนะหรือก็ยังจอดโจวิวมวยในขนม example ในขนมนี้จังไงจังขนมดีโจดราม่าหรือโจไอมวยขนมเรืองกระดกดราม่าอันนั้นยังรีคอร์ดใส่ไอเดียเราขึ้นมาเนี่ยประต่อมาเทียบอันนี้เวียนปุ่งโหลดดิ้งให้ต่อมายังสครอว์ดาวน์แบบไปรอเรื่องតែរឿងភីចឿនមើលហើយអស់អូខេខ្ញុំរីខតបបហ្នឹងបន្តមកខ្ញុំចុច stop វិញខ្ញុំចុច stop គឺយើងបានវីដេអូនេះមួយនេះនៅក្នុងនេះអូខេចឹងបន្តមកកន្លែងនេះពេលចុច load ទៅនេះកន្លែងនេះពេលខ្ញុំចុច load ទៅមកដល់ទៅណាមកដល់ទៅណាយឺតទៅហ៎អញ្ចឹងកន្លែងនេះអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងខ្ញុំខាត់វាទៅអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើង play ទៅដល់ហ្នឹងគឺវា load ចាញ់ហ្មងហ៎វាអត់យូរឯងតមកโอเคតាមកន្លែងនេះគឺយើងអាចមានថាយើងចុច share ចុច share ទៅ YouTube direct ទៅមក Google Drive ឬក៏មិនក៏បានដែរតែនេះកន្លែងនេះខ្ញុំយក local file នៅក្នុង computer របស់យើងសិនណាតាមកយើងទៅស្អីឈ្មោះមក Samsung ទៅ my record តាមកយើង option យើងយកមាន1080មាន HDSD, HD, HD อันนี้คือสกรีนทมชีตูเตอร์ยมโย่ดับบุญมาพายดับแปดสับตามมายังจอดจะไอสปอร์ตมาคือรองจามดาวีประจับคือโอเคสุดสุดเลยนะครับสักสบายโอเคបន្តក្នុងវីដេអូនេះគឺយើងស្វែងយល់អំពីរបៀបទៅសរសដាក់នៅលើវីដេអូណាតែយើងប្រើយ៉ាងម៉េច annotation នៅក្នុងហ្នឹងគឺមានច្រើនតើតោះអក្សរ pop up information អីជាដើមហ្នឹងដែលយើងអាចទាញបានយើងអាចទាញវាយកមកទៅសេតំងក៏បានឬក៏យើងទាញវាដាក់នៅខ្ទេះក៏បានដែរវាដូចនឹងវីដេអូដែរហើយបន្តមកទៀតតែកន្លែងចំណុចទី1នេះខ្ញុំទាញវាដាក់ខាងក្រោមណាបន្តមកខ្ញុំដាក់ថា welcome ហើយតើពេលកន្លែង microphone នេះខ្ញុំ example add ឲ្យអ្នកទាំងគ្នាយល់ណាកន្លែងនេះខ្ញុំដាក់ price $90អានឹងឧទាហរណ៍ណាចឹង welcome តាមកកន្លែង welcome នេះខ្ញុំដាក់ thumbnail បន្តមកខ្ញុំចាញ់មកមាន price អាចមកទៀតខ្ញុំដាក់ព្រួយខ្ញុំទេសញ្ញាព្រួយឲ្យអ្នកនរគ្នាមើលណាអូខេព្រួយអញ្ចឹងខ្ញុំដោពោវាព្រួយយើងដោពោនៅកន្លែង property ចុះកែអ្នកនរគ្នាអត់ឃើញកន្លែងហ្នឹងទេត្រូវទេចុច property តាមមកឃើញពណ៌ហើយអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងខ្ញុំដាក់ពណ៌លឿង
คยปัวมวยอ่ะจังเนตีกันไรนั่งเนตีกันไรนี่ยมดับปลุยยมดับปลุยหายทำไมยมแบกไว้ยมดับกันไรนี่อันนี้อัตราเว้ยยังเติร์ติจ้ะจังกันไรยมดับนี่มันดองดับนี่ดับทูดอลลาร์อันนั้นจะอุติห้อยนะพิบชัดได้เนี่ยเราคือไอ้ปลาเตตามาตมเลกาเราบ่เนี่ยเราคือยังให้โจ้ตรงนั้นเนี่ยกายบานให้นี่ชีบับชีตมรงกายไอ้จังอะไรนี่ทำเอาชีอุติห้อยนะยมดับกายใบกายใบแล้วได้ใครนี่ชั่วจังหยมโดปัวปกายนั่นเถอะเถอะชิปัวเลื่องโอเคจังหยมสลักเลวีไอ้กุปปีโอเคจังปกายใบเตรียมจังโอเคจังชิอุติหอปัดตอมาเตี้ยหยมเตรียมเวียข้อแรงข้อไปเปลี่ยนติดมาจังเวียจังมาดองมวยโอเคจังวิตาอันนี้อันนี้น้ำมนเนี่ยอันนี้มนให้อันนี้ฉันไปถือตายใช่ที่มุ้ยที่ปีที่ใบโอเคให้ประตูมาซออาซอนี้ยมอัดด่าได้ยมลุกชาวไอ้ทางจมดอยนี้ว่าใครฟิตบอบเนี่ยยมอัดจังไอ้เคยนี่ไปปีเนตีปปันนังตอนเนตีปันนังยมอัดจังเคยจังเราตอนพดเปียนังมั้งคือนี่เมื่อเคยวิ่งถอดได้ไอ้แต่ตัวนึงแอนิเมชันบลาบลาดมีสระในครองนั้นมีสมายมีอะไรจังยมแอนมั้งจังก็เลยนั่งยมแต่ในครองในมั้งโอเคไอ้อันนี้แต่ตัวนึงว่าถ้าไปยังไปเรียนหรือไปยังเธอไอ้นั้นว่าสอดแขนว่าถ้าไกลนั้นเนี่ยไกลเบลล์หรือถ้าไกลแซดนี่ยมปลายสอดแขนจังตุ่มลงสัตว์คัดมีนตุ่มลงมีสไตล์ปะเนี่ยเนี่ยลองเขียนอะไรกันเลยนั่งโอเคนี่จังไก่มีสัตว์คัดจังยมตีมาตีดามาพอตอบมาเทียบกันเลยนั่งยมปลาสัตว์คัดไอเกออุติฮ้อนะจังจอยตะเนี่ยจอยกันเลยคีนี่คอนเลอร์แม็กวีคอมมอนบาร์เลวินโดคอนโทรลจังยมดามาคอมมอนหรือ control ยังได้ command v command v สมาร์ทแพสตามได้ยังทเวจองบางแห่งตัวขนมวิตาโอพิมพ์ตามพิมพ์จัดสไนโอเคในขนมกาแปรซอหรือกาแปรรัชนะ add on part time คือมีปุ่มนั้นเนี่ยตอนนี้อาจจะสไนยูอายจุดมือเต้เพราะส่วนบ่ามีจำงานไออาจจะแชทมาสู้ขยมในคลองกรุบานเอาคุณจ้าจุกเนียในวิดีโอประตบเตี้ย สุดสัปดาห์นี้เนี่ยบ้านคลองวิดีโอนี้ยืนหนึ่งสายยอลัมปีไลบรารีมีนาจำเลยนั่งมีนาเราไปได้ยืนอินสตอลกันที่เข็มตัดเสียเวียนหนึ่งจบหมดจีมวยหายยังก็อาจจะรอในดัดหลุดบัตไทม์ปีเว็บไซต์เคมดาเซียนี่ก็ดัดหลุดมั้งแต่ดับบล์ยังโจลมือเว็บไซต์หรือฟรีดับบล์สันนะแล้วยังเตียงวิดีโอมวยจีแซมพอโจลไอแต่ตรงนี้คือจีไอคอนมีนจราดมีนบีดิ้งแต่ตรงมีเดียพีเพิลโซเชียลมีเดียไอจีดามแต่ตามตำรวจแกระบบเนี่ยต่อคืนนี้ต้องไปได้กัดต่อนี่มีนโฟนมีอินชูรันมีอะไรจ้ะจังยมตีนอุติหอมหุยจังฟังส่วนบางยมจังไอวีโซนในตีปนักไอด้านในตีวีปนักปนังตักไอบางยมจังซูมวีเนี่ยต่อคืนนี้ไอตีนสลักเลือกชงมุ้ยตีนวีหรือก็สเกลในกลายนี้กับบ้านนี้แต่ตีนวิมั้งอุตส่าห์จังได้ตั้งแต่มวยจังไงจังอุติฮอจังได้ตัวจังพอดปีนี่ตีนั้งคือบาดไอประตอมอเตียคือยังอันนั้นแต่ตอนนั้นในคลองไอคอน
introduction nó cứ các bà video hoặc là nét đó kia trong đặt tụm rung introduction các bà video lại cái nào mà chấn thì lấy dòng tiền ở nét đó kia mới thì mới làm gì mà ok chấn vì ao giờ tụm rung template nét đó kia ai cho đặt tách miền pi về toàn để vì ao nè miền giờ tách here and giờ tách here ปีเป็นตัวมวยโดยมวยทอมจังเนี่ยเราคนนี้อาจจะกระแทกประสบแบบจังอาจจะปราบปราบอยู่บ้านยังโยไปมาปราบแต่นะบ่เอาเตยังฝึกทำไมตามไว้ในยังจังบ้านปีนี้คือลักษณะโลโก้ในยังจังบ้านจังเนี่ยใจมาจังชิงจังเอาตายยังโยนังจ่อยังโยนังจังยังโยนังแมวประตอแมวไปยังสุดเลยเลวิ่งเนี่ยเนี่ยตอนนี้อาจจะดูไอคอนมา import import นะก็โอเคแล้วยิ่งจะทิปK A นั่งเต๋อยิ่งได้ทิปK A จะพลุกจังนับไปเลยจอยเมาส์แตนแตนแตนจิงบอกขมาเถอะจังดูไปนะยังเพลย์จะบอกแต่นั้นยังโย่ดับปอซอวิ่งจังดันตีน้องปอซอเนี่ยโอเคnhưng đặt bật click và thay đi logo chẳng logo nó nhìn trong scale về thông thích chẳng nhưng sẽ mất thao biểu mình đấy ok ten ten ok chẳng được bật bị mất như vô phần nào ta mới dùng tiền về châu nó chẳng và tập bây giờ logo bây giờ hãy cứ dùng châu mèo tùm rung vị tàu bây giờhay tệ tôn nơi con nấn cư dân miền mùi thiết cư dùng đợi mùi thiết nó cư tệ tôn là thái thọ miền sạp sáp nè tôn nghệ pra bán nế cư ok nế tùm rung vị tàu mùi bì nế tùm rung tạch mùi thiết ok chẳng nế thái thọ nhóm đạ máu miền ta...hay mày chẳng ok đi về miền chán để đó các bạn chỗ mở bán ấy để tôi là motion background để tôi motion background của ta lấy dùng trong bàn mua vậy chẳng à cái này đang dùng trong à cái này motion background đó.vì tam ở vậy là nẹp ra nẹp đó khi nẹp ra ở đây đi ở đây là môn châu là cảm thấy dương miền lột thì muôi thì pi thì bay thì buôn thì vẹm chẳng rồi có dương dây miền chùm nội thì muôi chùm nội thì pi chẳng dương ai có cắt to vô tam lần bán á hay miền nè đỡ hay đi track music freeđem màu lên cho mùi nâng cảm thấy nó dựng ảnh vô với một bà bán có thể được không biết ổn nâng dựng ok anh đang tam à lại là tụ tư ưu tam ca edit bao giờ phụ bê khá dương thử ca đặt play này nằm bây ở vịt ổn dưỡng hiện tẹt tiền tích person ba nông năng này tao kìa template mà chúng tôi cứ free hay template mà chúng tôi tiết cứ dùng tình freemium đi bây giờ trong màn free anh click vô tập free đó hiện vô tích nhưng mà chạm on lùi đó nhưng vô free chống về tranh free free ở giờ này thấy không chống nét đó khi ai download về dùng một file nó bây cắt to một tháng từ tam tầm rồi cả nét to kia ok จบที่ในวิดีโอคราวบ๊ายบาย ขนมวิดีโอนี้คือยมบางแห่งไปจมหน่อยจะเมดีคลายจมหน่อยนั้นคือยังอาจจะเตียงโจลอิมพอร์ตโจลไฟล์หรือก็รูปเพียบหรือ PNG JPG หรือก็ไฟล์วิดีโอหรือก็สกรีนรีคอร์ดดับไปโยมหัดแดนในขนมเมดีนั้นดับไปยังทุกการกัดต่อตัวบล็อกเนี่ยต้องเอาคณีอาจจะจด import โยวิดีโอนั่งกับมันเลยแล้วยังอุติฮอร์มวยดัดรถนะ
được có mũi tiết nè đọc kia cho từ bảo phần mình đã phải đọc phần để nè đọc kia kết thả dụng một edit và là dùng tiền video bên em á và là video bên em bên em khi em vô về một cách to chứng khi em ai tiền về dùng mặt đạn được không mấy đĩa import và tao mất viên đang tiền cho phần cho điện làm bây giờ mình ra cái lại nó chỉ tôi tới raw ai cái sao được gọi image được đọc xuống mình ai được on để dùng link cho nó cứ về nơi không media cái này nó và đây bây giờ chọn tiền image cho các bạn này và đây tiền icon muối cái icon jpg ai tiền rụt muối tiền ưu tiên hóa này và đây tiền rụt ni rồi tiền phiền chi tiền lụa ai xài chẳng vì lột mà thế ai bắt đầu một tiếp và sơn bị dùng trong cắt to nơi ở trong nội nhé vì môn từ cái đó cứ nơi không lấy giờ này không track one track thú đó chẳng bị dùng trong cắt to dùng tiền vì chồm á cứ bị dùng tiền má bắt đầu má thay nè thay bị dùng nè bởi vì nơi tì tăng nè vì nơi sâu vì đầu bởi dùng play tại bởi sơn bị dùng play tới vì post cứ vì lần ngặt lại nữa hay và môi tiết nè đọc như cái tiền vì vô mặt đạn này lên thì tôi mong này tay cái nó bờ sân bởi dân tiền vô vì mặt đạn món về khá vì ẩn phịnh năng ảnh điện vì ẩn phịnh năng ảnh bọt này vì đầu bởi dân thì thở với chẳng dù đó nè đọc này của tiền đạn này lấy giờ gắn khổ này nó gắn khổ này bởi dân bà vì đầu năng vì chọn cái này nè đọc này đã lấy thì mùi tìm bị thị bày mất vì năng sâu ta năng ok nè đọc này สุดสัปดาห์นี้สกสบายเฉยๆขนมวิดอ่อนนี้ขยมนั่งมังหันนะตอนนี้อุปยรมีปลาทรานสักชันในจันทร์มีนาคีปลาวิพิชันปีจันทร์ปีวิดอ่อนมุ้ยตัววิดอ่อนมุ้ยเทียนตัวคีปลามีนาตุ่มลงทรานสักชันนั่งมีนาในเปดายังจังปีอยู่ปีวิดอ่อนมุ้ยปีพลังมุ้ยตัวพลังมุ้ยแต่ยังจังไอวิรุษแหลกในยังไม่จังchẳng nhung tiền vịt đầu thì muối tạ máu vịt đầu thì pì to nè chẳng vịt đầu cái này ok chẳng cái này nó vì pì cái này muối tơ cái này muối nhung trong para transition slide nè đâu cái này cho mờ nơi không đi bán mà về ta vì trong ai rót dòng máy nè nó cái tiền vì trang đại sorry nè ok đi tìm lần thứ mất đã nơi trong trong đấy nhá ok ok chẳng cái này nó p dân trong lục với dân chọn lưu ý đó rồi có control z đó mới dùng cho app xây điện những đã chỗ ok chẳng cái này nó dùng mơ đấy bà cả này một chỗ nốt bà dân dựng ở pra transition các bạn ba cái này khác dựng trong pra các bạn này đó là slider dựng nè pra luôn này ta dựng trong ở vì tranh đặt lại dòng mạch trắng ok anh ấy dùng tranh thành tích gì bịa thành tích gì ai và to một tiết cứ tệ tôi là behavior behavior dựng ai cho apply với lơ video các bạn rồi có chia sẻ cái pra về nơi lơ image nơi lơ này tại phone là xong tràn chiến rụp hiếp á tại nào không thể gọi tiền mà này tiền sạm mất thế và thấy chỉ tôi tới thị trường xung lạc nhóm trả sở lại nhóm ra tại nơi lơ xong thì vừa xong animation về lột tranh máu vì tranh lạc nạ mấy trắng á tranh nhầm lại hello world lâu chẳng dùng tiền gì má ba nè đọc khanh chọn đồ phôn à xó nơi khanh nè gặp đám á chẳng phôn à xó dạng mách hay tùm hôm à xó dừng chọn bàn phòng mến hay dừng chọn đồ bố à xài lơ dừng hay dừng tiền mơ tạm lần tất miền lệ chú ý sẽ làm rồi vậy chẳng bắt đầu một tiết ba dừng biểu xa mới
vì chẳng là sao mà phlip vì mình sợ chỉ đặt tiền chẳng á chẳng dùng ai đặt là sao đặt animation á vì lâu chạy mèo vậy chẳng là đó khi mơ vì miền option mà cho nó vẫn là giữa ai rồi bị hay vừa nó dùng mặt đạp bàn vì ai dùng ai tìm việc bàn này là video là image là có phone là sao tại vì chắc nhung bàn này là phone là sao chẳng chiều ai nơi không cả này đấy nên đó khi ai select nghiệp p plug in bây giờ add cháu về nơi không nè nhưng cho add add nè add nhà pro này về lâu chạy mà rồi chẳng cái này nó dùng cho tiền là cái này option dạng máy tại right left object in out máy cứ dùng ai cho private bàn hay bây giờ nè đó khi trong lúc với các bạn này nè bạn chạy là vì hai chạy tranh miệng rồi lại tranh bò lường ấy nè đó khi chạy đi lên máu bạt này chọn màu với ok cái này thì bị ok nè đó khi chụp cái này được bị đau ok nè đó khi nè không bị đau ní dương đừng riêng phải nhớ làm bây giờ animation map para nơi không bắt thèm là bây ở miền ở phía tẹt tiếng từ ta mà phía chết đây này càng nghe là bao dương nơi không lấy trong nâng bằng hàng trú trú ông bây concept nâng bị đọc biết không gặp para animation nơi không bị tàu bao dương nữa cả này thì mỗi nhóm para không đấy nẹt đó khi para mỗi đá các bạn này ở lại nhóm para title left chẳng dùng tiền đã lơ vì máu vì load ở strike auto thôi vì cả này ở tạm dạ chẳng về nè đâu cái này play máu đợi trong này nắng cứ vì zoom tàu chẳng nơi hàng cái cứ background for camel để sao vậy miền ai chẳng nè đâu cái này anh add background bán cho anh thôi sẽ tạm máu add background máu tiền tiền đã được hàng cái tiền pop tạm anh đang tụm hôm tôi chẳng nhận tiền mà ok chẳng được đâu là chậm lệnh đang ô ta nơi đó chậm lệnh đang highlight ông pi mày riêng đưa cho chậm lệnh ấy mối nên đó khi ai chọn prep cầm sập nặng bên và tạm mơ thiết khi nhom tiền à so đại à so po à so chẳng nhận tiền đã bỏ công an với mau chẳng anh đi ưu tiên ho thế nè chẳng ưu tiên ho nè chậm lệnh thì mui chúng nội tì pi kiểu chúng nội tì bài thao ấy chẳng nè đó khi nên nâng những tiền này rằng lợi tích nè đó khi khởi rốt ạ và tao mất tiền nó bây đây frame việc không frame tao mùi chẳng nè ta nó bây là view đó là cả này nâng à xó với tranh tao mùi chẳng nè đó khi nế à cho ai vía tranh ở đây tranh à những bởi vì vậy thông tin mất rồi mơ frame chẳng vì tàu thì so thì mua tranh hai load plan ta mà so thì phía so thì bảy chẳng tranh mẫu mới phía bảy yeah chẳng bây giờ cái này frame bây giờ ngồi đặt frame này frame này mà thế này nó về là việc bắt cứ việc bắt từ cho mùi kia cái này nữa bật toa máu cho nó về là bật toa tại nè đọc này rốt video nâng lọt đào nè tì tì bà nịa chẳng dừng view vi máu đào nè tì bì nâng cứ bạch tầm mòn chẳng vi chỗ đó video tì bì video tì bì nè đọc nì ai cho pra transaction nè video môn mê điên lực môn á chẳng dừng ai cho vi mô apply pra bàn chẳng đào chung lực nâng ok animation bật tỏ mất tiết chung pra animation này tại nhóm pra ai kì đâu nhóm pra bắt đầu mất tiếc nhóm pra focus mà đồng focus là đập bê đây để đọc khi mình làm màu nhóm sâu màu focus cái này nhóm chọn ở đây đối nơi lập tiền computer được ấy nóng việc tụi thế thì nhóm mất khởi chẳng những tiền việc đặt nên tiền pin nào mà chẳng chỉ đặt máu ok đặt tiền đó nghĩa
khi mau lại mau dừng chuyện là vì mất tao mất khi mau vậy đây là nhóm nào chẳng á chẳng lại nắng này đo cái này scale vậy mà mau tụm hồ mà đấy nhóm đã feed mất đồng bị đắng ok chẳng p về cho mà đo này tì nắng hay về load đo này tì mũi tiền cứ về nâng rig nơi cái này đài nhé đài là nhóm cầm phone để chơi ok hay bắt tập mất tiền khi mọi việc từ left chẳng cái này nâng nơi về đài bắt tập mất tiền nơi về chơi hai trong highlight tiền highlight đôi lúc một đấy anh đang si son dương chọn đại anh là cái này nhóm prao hả nhóm sau bị cái tập ở nhà đó khi mới đó bắt tập máu vì mình nơi thằng này thấy chẳng dương mua giờ mà đã cần em bị máu tập máu tiết nhẹ zoom hai môi bị bầy hả hay vì biên chat tại tôi đang ấy scale up scale down scale to fit ấy đang bị chán được không thằng nhẹ đó cái này anh phải bàn nhung bây giờ bắt đầu nhẹ đó cái này đang vô lại của bị ăn miệng ấy bà đi theo ấy bà phần nhẹ đó cái này bị chấm gạo ấy ai cho chat tại tôi bàn được không group được không được không Facebook page các bạn này ở cùng chat chụp cái này ở video cloud và top tiền bye bye. Ok, xuất đấy nè toàn cái này cái nông vị tàu ní dương nâng to mê riêng và tòa tiết tìm mùi nó cứ dương nì dây tạ tôn nâng khó sơ nì dùm lục chánh khó sơ chánh khó sơ đối xa nè nâng có nông mau từ nhà mau nè vì tuổi vì ba nâng ao vậy user mơ chẳng á chẳng như tìm như chốm á lâu hay nè đó cái này ai chọn brick tụm hôm sai về bàn đấy từ tam tụm hôm này nè cái tài pin chất nó prá biến đi để tôi nâng capacity cho ba pip cho ba nâng học cho ba từ nè đó cái này chọn màn bật này giống ấy chớ nhận đạm á chớ được không bị thổi nắng cứ chuột cursor highlight ở giờ không bị thổi hay mình say chết ní có miếng xây này tùm luôn nè đọc này ní lơ ní mất đơn này chẳng ngờ nè đọc này ai tiền việc bàn đọc bây giờ xa mơ chẳng á chẳng ngờ tiền mùi xây thì đã ở nè đọc này mơ biển đi hò tệ tôn nâng brick cái này nâng và ta cái này nâng nhung brick sai với hiện thôn tích xa đâu tích tập mất nhung đại dùm và ta cái này nâng ngô nhưng cho anh đã đọc thì mơ ra zoom vì địa cái năng vì chụp ba mày ấy mày chẳng á chẳng sai nhưng mà đặt vào bên này của mình này chẳng zoom thế à sai đã đọc thì tra hay giờ cả này mục đích cứ tại tôi mừng sao và ra được không video mùi khi nhóm trong và ra video được có cái mùi nâng của vị ẩn miền xùm lấy gì chẳng nhóm trong time thôi dùm lấy được không ca cắt to vì tổ bỏ nhóm chẳng á chẳng nhóm ai cho pra bàn mẹ đọc này cho vui mà hãy anh đi vài bà xân ba mẹ đọc này admin add on đi vài time thì bị admin này tại này là sao nhóm to ủ bà co sound mùi thiệt chỗ chẳng nhóm pra vì mẹ đọc này select mà trong pra built in mẹ là microphone bị computer được plug in chẳng á anh nhóm pra plug in bà tập máy không video ra video cái này chắc nhầm ưu thế khó nè nhầm chạy sàn ô tôi đã sắp rồi bỏ của nhầm kiện thiệt hời ô đó có ok nó bên chạy stop vì nó bàn sound mùi tiết nó pillar nè để nhầm record bàn á ô tôi đã sắp rồi bỏ của nhầm kiện thiệt hời ô lưu ý này đó nè anh cho mình thấy đặc biệt là ưu ta dùng miền email rồi gọi dùng trong time thôi dùng lấy cứ không khi em ta xưa cứ miền sạch mà chỉ mùi
hay nó bây giờ dương thọ tới xin lên dương mình sẽ cho bạn ấy cứ dương ai pra nói mình nói compress nói remove anh đi tại tôi đang remove nói mình là bây giờ thọ tới mình xin lên kha này chứ chứ dương ai cho vô xin lên đi đầm bây giờ đã cho ban hay đi fed in fed out xin lên lưu tật không lưu tật cao vậy chẳng hay mùi ní cứ tại tôi đang speed video và sân bên này đó khi chọn ao của ta video nó CP à tại em chọn K vì ở lươn thì này đó khi tiền là máu và tao mới chạy mất khơi như thế chân chạy lên đi mà hỏi và tao mới dùng tiền chân cầm rất speed này video đó bà nắng cứ ok chắc mình hay xâm lên tại tôi nâng à speed này video đó bà dẫn càng tài lươn lại nó bớt bây giờ chọn lướt nhưng add speed mà hay mùi thiết này cứ caption caption video á đi miền hải caption nó đôi chia subtitle này video họ đang lấy đấy nhầm đại kì còn ông nhiệt tì nó á nhầm đại Mr. Hey Man ok tập máu anh đi States about edit video thế ok chẳng dùng cam á nè chẳng nè tao khi khởi nhé subtitle chỗ bà nè tao sẽ chọn describe nè từ lâu video nè lòng này ai ta xây lên đồng bàn chỉ highlight á hay ok không chụp được đấy không nâng chúng bằng hai nhà bảy chấm nội nắng hai giờ vị trí top dương nâng bằng hai nơi chấm nội same thing nơi không cầm thì kem đặc sỉ ok chào anh nè ok nha bye bye. Sau đây nè ok nha không chấm nội đấy dương nâng riêng tại tôi nâng chấm nội mục tiêu cứ visual effect đam mê sản được không Camtasia nó bây giờ dùng install tùm bóng dùng miền video muối nhằm tiền frame với dùng cho cái này mất cứ tiền hay dùng trong view cái này nha ok và tôi mới tiết nó có nông visual vậy nếu cứ miền tràn thì muối tẹt tôn nâng color bây giờ dùng trong cái bộ video cái blue contract ấy á chứ những ai cho add more time hay dương năng sorry từ tam nấng từ tam mà phim chạy sang nơi giờ video bao dương hay chụp để lên đó chụp lại mũi thiết cứ anh ấy sẽ tôn ông po green này nấng anh được xem ủ thay tha video bao giờ nấng dương khoa chiết khoa po ấy mùi á chứ dương ai add cho thái có thể dùng trong hiện po có hiện po hiện nít tích dùng ảnh sơ đây ta nâng bàn ok và ta vì tổ dẫn qua po kêu được gặp po lương được po cầm mèo chứng dùng ảnh add cho bàn hay dùng có nông ca add effect cứ dùng ảnh add to to thì cho bàn bên ý cứ vì miệng lâu tranh mùi thiện chứng dùng sơ đây từ tam hiệp trẻ sơ đây nơi vì tổ được bao dương hay mùi tiết ủ cho ta person bao dương chọn đặt video nó được không frame này là lại lại được không computer được gần nơi lơ device đấy cứ dương ai ní nơi hàng làm á trong các việc chơi này vì bật cái lệnh property á dương chuột property mà vì lột chạy ngày giờ này chắc dương ai đồ à bật hết device video mình là nơi không thu sập đây nơi không iPhone rứa có nơi khôn ai mệt chẳng á anh ấy ưu thà là bây giờ chọn bây giờ thọt screen video bây giờ thọt screen video cần tôi thật bây giờ thọt screen ưu thà là bây giờ record screen tù sạc dân ảnh vô máu cứ dân add frame tù sạc tức cứ đôi ở vay để dân đi thọt châu dân thảo ấy tại anh ấy được sao sai biết đây chẳng đôi ta là computer được là mac mac ở desktop nó cứ việc trời khai
và tỏ một tiết nhóm đỏ với tránh là bây giờ sử dụng mùi tiết cư xa đâu này bị tàu bây giờ đại chết cư ọt khơi nhỉ đôi xa tài frame việc bình này tái person bà nhóm bởi đuôi với tốt cả dương nằm ọt khơi này chẳng nhóm đại background ở viên tỉnh mất đã đã bỏ xa bằng dương mở đăng ta xa đâu dương bộ ai kìa hay dùng tiền frame bộ nữa okay. Chẳng nửa p này cho vi số nửa p dừng add xa đầu cứ vi lột chanh này mà và tỏ má dừng anh ấy angle blue dừng chẳng vi bành ở đây bẻ tất bành bình này được gọi angle được bành từ này chẳng chẳng vi lột thành thằng anh ấy cầm rật này phiếu sổ máu anh ấy blur thừa nâng mở tư vợ sổ chỗ 3 anh ấy capacity dừng ở vi blur tích rưu gặp blur clang tạm phiếu chất này là bỏ dưới nữa bây giờ anh ấy peel được dừng chọn ở vi tàu nâng peel mở ad khơi như chẳng anh ấy tạm phiếu chất này ai anh ấy dùng lúc chào tới bắt đầu mà tiết anh ấy focus point anh ấy để tôi nâng peel vi tàu ở đây ad chứ mở ẩn khơi nha mong ở đây là anh khá dừng ở trong cái khơi nhớ vì anh ấy ở trong năng plat ok capacity mạch hình mạch anh tập hiệu chất này cứ miễn trái hay thu tam bất nơi không là visual nơi không kèm ta xưa đó person bài dương cách to mình tự một smart nhưng cái thao về powerful dùng đẹp nè đó kia không kè prapra anh ấy bỏ về sang đường mặc cục cơ quan dùng đẹp nè đó kia không kè cắt to vừa video bộ phim chưa mấy riêng rồi có bật video dùng đẹp đã YouTube ấy cả bán này nhưng cái thao thu đang dùng tiền về cho nó ok tầm một tiết nhóm châu là visual nhóm châu là remove background ok cái này nhóm chọc là lời cho nói tí chọc là đi tới các bạn bảo tí nhóm chọc property rồi nhé tầm má nè nhóm select lời về má ok vì bắt auto mà hay không lớn nhóm bỏ từ video mới hiện bỏ từ chụp nội để dân riêng hà ấy nè nó có thể chạm ấy cứ library bắt đầu màu này motion background này để dùng ai vô vì một bà ban tạm hiệp chạy sản này nữa rồi là khang khối nó dùng bà bộ này ok chẳng ok tại sao mà sẵn về hiện dư tích tại NP là net all khi export tới vì lệnh ai dạy cái này nhá chân phụ phép chạy sai NP dương score tool ở hay tại NP là dương bọ vinh NP dương thở khá phá dương đăng món tha dương cua tập ra nơi cái lại nè chân á ở đây nơi video này ẩn biệt background này chân nhóm ai tự vô background và nhóm thở khá có nhóm ai tự vô icon bị dương library chân á tại bọn miền thế dân a trong prapra download bị google được có design của này sẽ mẹ prapra ai chấm nội mùi xây cho nó cứ miền chán tại tôi là speed video anh đi blur focus blue ấy chẳng chẳng bây giờ anh đi nè chẳng nhóm đã cho nó chẳng hiện là ngật thế nhóm ai cho blue vì hiện bồi khi ở đây nhóm chọn ai blue blue đặt hàng lơ rồi hàng crown ai dần gặp một trẻ chẳng ở dân đường ai chờ pra mà hai xu thằng pra bên đấy anh đang tam phim chess này cho các video dân lần ngắn cái lại nâng rồi cái dân chọn ai lần ngắn cứ dân ai pra việc bạn ai mua thiết tại tôi tên là ở đây video dân chọn ai lâu thở thay thò dân đã tạnh thì đã thay thò mùi mất nè
ấy dừng chọn rồi liền tới từ một file giờ này dần trang lại nâng nhầm lại chè mau cháu ơn châu visual phải nhầm e ta đang châu là play chân cái nó nhầm nhạc bên chọn máu về lột trên lại nhạc cái nhầm pass the end gặp bác được rồi dừng chọn URL cái nó nhầm lại URL nhầm lại www.google.com ok chắc nó về để chọn tới cứ từ Google mà và to màu tiết cái lấy này cứ speed này speed video thay video nó chọn ở lươn chọn ở dư chọn ở dẫn á chẳng dừng ai cho bài việc mà lâu nhung import right click lâu việc của mình import nhung từ đầu video mới nhiều như thích bằng phần của nhóm châu server nhóm tin nhờ hạt đi PM được dịp PM ở mũi tay phát ba tay giờ mà thời chỉ hạt dry xe mẹp cắt to tốc to bịt ấu nữa bộ bị thò tới vị trả ra bên chẳng nhóm vô bộ năng máu ok chẳng nhóm tìm vị trộn á cái anh tìm cho bán cho import các bạn này nè, cho import mấy bộ màu chẳng cần em tìm cho mà ok anh nó nhầm xa lại nó nhầm xa ở nhà đó khi mơ và đó mới cho visual với nhầm para speed anh chị tôi tới video những cứ lan là bộ phần này bộ bài với phần này original tại khi em chọn ở về lượn mà clip speed mình đặt đôi chữ kha ở từ một đó chẳng cho mới nhầm speed ok vì lươn tầm hồng hay và tạo một tiết như vậy là nè anh đi hỏi chấm nốt ông bì ca ở brown visual effect và thay tới lưu video là bỏ dưới cư miền bộ phần đó hay nè tỏ khi ai xa mở bàn hay cùng pay ra khâu ở khâu gì tại tôn cầm thì của nhóm copy cầm thì ai vậy sân bởi error nè tỏ khi ai lúc chào hay download hay install xa mày tại vì admin thử kia ăn thử ấy cảm thấy nick xua là hay bắt đầu một tiết bây giờ trong cái đó ấy là bây giờ cắt to rồi nhỏ hãy khi dân cho mà càng đấy càng đam nơi càng lớn vì bộ tôn và green mùi xe đó mới để rồi cho export file hãy đại ứng my lesson one này thôi anh em chỉ ưu tiên họ cái này cứ property nó bây giờ dùng chơi hết này dùng vô phải chỉ before được rồi chứ dùng vô auto bảo vệ hay dùng vô automatic dùng vô chỉ tu tới bạn đây là Facebook dùng vô thầm ba rồi phải gì tại bà dùng đại lời YouTube dùng vô đọc bài tập frame vô tờ học bốn bán automatic càng sắp tờ mở export hay rock jam tờ mà sử tụ tớ để tỏ khả nha nâng bàn video mùi để tỏ khả nha cách tòi ok ở lâu rồi dựng jam một play tớ ok nè tỏ khả nha và tỏ máu nè tao khi nãy đang từ tù ban nơi nè những trời đêm nhiều máu vì là khăn này và tập máu này tao khi nãy trời open về máu đang từ tù ban nơi video mùi ok và tập máu này càng cao đôi ra tay nhôm pra clip speed chẳng vì đang lươn đôi ở vậy để dừng đạn ok còn chat này đó kia còn video này dùng phần vô bộ phận đó tại toàn là visual effect hay video bắt top nhóm đang bằng hai nơi real nơi robot cắt to video chat này để nhóm đang vô video là bọc nhóm mối một cắt to ao complete ao nhà tàu mở ao nhà tàu kia mở step by step mùi chùm hiền đó mùi chùm hiền đó hai khi chúng đang bằng hai khi chúng đang vừa nâng tool
ปราบราทูนึกน้องเคมตาซีนึงตามพิบจัดไลน์ในตำราการในเปกัดวิดีโอโอเคเอาคนชั้นเนี่ยตอนนี้จบคลิปในวิดีโอต่อไป cho vị đầu máy đó tiền bị chết thằng máy nữa chia làm bốn dùng sale sẵn sầm khăn nữa sale pro dùng thừa với cả đói cà pia pê kèn pê ấy tập click chọn chân dùng sale tộc tu việc kèn rửa luật máy có việc ăn bạch ai xả bao giờ này hay chỉ tu tư chia tụm lốp dùng cua tài sale tạo mới nhóm từ vô video thế nhé cái gì video thường hả chứ nhóm em export import video mà là bây giờ cạnh video ok mình dẫn và tạo mới dùng bàn video mới ra video được gặp lần để dùng thọt hãy từ mẹ vô mà cạnh đó nè từ bố nhóm châu được không library của nhóm introduction các bài video tích chẳng cái này nó dựng chỗ mà cái này mình khởi như thế chẳng cái này thay thó nhóm đặt là thịt kệ kệ đó bắt đầu mở cái này by Mr. Hangman by by xong Mr. By Mr. Hangman phải cái này vấp xa toàn miếng này tại em đã Facebook page mà nhóm á Facebook slash mail tìm kia ok chẳng là châu các bài video tập 4 các nhóm mà anh ấy vô phim các bài video tập 4 các nhóm vô tìm tập 4 xong yes chẳng các bài tập 4 mất á hay bắt đầu một tiết nhôm vô video nhôm chồi máu, phẳng tìm muối, nhôm lại cho lập, chấn nhôm review motion, chấn review ta vì ok art, chấn vô thầm nét, chấn à khăn cả túi này vô rồi, chấn nhôm sẽ lại đâu vì hết cho gặp, ok, bắt đầu một tiết nơi cả túi gần khối, nhôm ăn vô đấy, nhôm sẽ lại đâu vì nhận ok sẽ lại đâu vì sẵn bạn về lâu là nè chẳng bật rồi lại thế nên ông hiện ai cặp bà này thế thì chẳng nhầm đã cho block thế chẳng là nếp là tao plan tp nhầm đã animation nhầm đã cái này nè chẳng nếp là tao plan cứ ok và tôi mất tiết nhóm bà library cái đấy đó tác nhóm bà tạch vinh nhóm bà tạch ấy kê tao đi nhóm bà đi tạo lọc hồ quý ấy ok chẳng có lẽ dùng miền nhạc lạnh bè à xó á welcome back tập mà nãy giờ đã clay vàng sau ở chạm bát á ok tập máu nhưng ro đôi sai dương thọc thì để dương thần chạy miền tiền thầu ấy chẳng nhầm ở đâu môi máu xạ mớ ta ok chẳng lại nâng nhầm đã thế file tip hẹp dù à cái đã từ nè đâu khi được khởi mệnh đã chẳng từ sạch lờ cùng lần để dân chọn đã nữa hay bắt đầu một tiết cái này đi nhóm lại bài hình mày mới thả introduction đời nhóm bắt đầu hay cái cứ website dương nhập đặt cái đấy nhập đặt Facebook slash tip k ok
bắt đầu mà tiết nhôm cho tới phá nhôm vô plang mùi thiệt cho mặt đạn chúng nó chả tìm mùi nó cứ mệt mình hai giờ thua là check mùi ná phải hỏi thích ok chẳng có lại nó nhôm to mà nhôm mưa plang vậy chúng nó chả tìm ok chẳng có lại nó vì hiện được sao tích yeah sorry chẳng được sao tích nhung cắt à kèm tròn với cháu nhung cắt à cháu và tạo mới nhung off với cháu hay nơi còn lại nó nhung add sau sample cái đi sau thì chẳng còn lại nó nhung vô sầm lên càng cao tại sầm lên đi không video này hiện vô ấy chẳng nhung right click lên video nâng hai còn nhung vô separate video hay nâng định dạo hay nhóm lục video chào ok cả này đang miễn phí mà đang thiết nè tao khi ai select level 2 tiền rồi đi bật cháo cả bài này chắc dừng vô xong lên khẳng đi tại vì tao dừng vô khẳng lời ok chẳng có lại nó nhầm nè thì bật tập máu khi nhau mà đã xó đã bày hẹp sâu bật hẹp nè nhóm đạn cà đá nhóm đạn kia nè sơ rùa nhóm đạn sơ sạc nhóm đạn sạc khám ái bà kèm cái lấy nước này đó khi bà phone K8 bàn vi support nè dạ bà kèm bật thi cảm ơn thầy ghế app ha Google ok app nâng dừng chọn đạn bắt đầu một tiết của nhóm bà animation là sao thịt cho nhóm tiền lên đi mà làm bây make sure ok chẳng rồi nữa ok bắt đầu một tiết cho đó là plan mùi thiệt ok chẳng cái này nó vừa dân chọn đại xây nhất các bạn này hay bắt đầu mới dân cho plan thì bị nghe sơ rồi này không kè cắt to bị tàu này ok sống khánh dân record plan ở bàn trầm trầm cứ hai ok ok tập mơ nhưng vô plan thì bắt tôm thì mà nè tập mơ hay plan thì mến plan thì bốn thì pram thì bốn mũi thì ba thì lâu trai nhận lấy plan thì ba thì bông bay thì bông buồn nè hãy nóng flong với tàu tặng ạ ok chẳng ngạc lại flong đi chẳng nhập đại stay for cut nhưng mà thọt với tàu flong lần hai bằng tay nhung miền flong với tàu mùi tiền đại sau bằng hàng vì sample đặt bay sau action ở trong video lần thứ trong giấy bị ai kì lại nữa ok hay plong nhầm vô bị thầm này tới chẳng là cái tôi nếu nhầm cách chào tạm mà tiết xâm lấy cứ nhầm mặt vô đi chẳng nhầm right click viết lúc chào hay ní nhầm ao sâu về lườn thì chẳng nhầm cho tờ visual effect và tạo mới nhầm scroll down khi ông vô speed sẽ lại lưu vía bắt đầu mình sẽ mở những tiền vì cho ok chẳng đó plong cái này nó cứ cái này nó biến hay nhóm trong sau add video bật thêm cho đồng bày ai mùa attractive cho mùa đồng video bật nhóm nè ai cứ là dương break đòi bề á người
thay dương là sao break này là bây cái này nâng có nhóm này dây mùi tiệt bắt đầu mà tạm thường nhú chung mùi nâng vô phái nhưng ai tư riêng lưu phà là lưu ta sẽ là tôi nên khó phim xế rồi có dương ai riêng chung mùi nâng YouTube rồi có vô phái cả tôn vô phái là kê và cả video training đủ chìa skill dạ bây cái này nó cứ video bây cái này nó nhầm cho tới thay em thiết chân cái này nó mới thay nhầm dạy ở sơ trao bây giờ ấy đủ chìa skill set đủ chìa skill set chân skill set chẳng cái này nâng nhóm cho bên tới hai nhóm cạnh vì cạnh to cái này nâng đôi chìa skill set lưu cầu lên bàn đại nơi không nâng miên việc ô chế chá dạ chẳng cái này nâng nhóm a cho ta xây chế tách lưu cầu add chế image cho nơi cái này nâng á chẳng add từ add châu các bạn này em to tại chỗ tại tôi đang liền đa từ ở đấy để đó khi ở trong đấy hạch đại chạy mà đã so lâu tới nè từ cái dừng thọt từ thọt screen video website liền đa từ skill scroll cho là tích tụi đã đồng bày ở bằng hai các bạn này tại cái này đó dùng tại website learn more thế chẳng tiền về thì mở việc thật lệ à ok chẳng website learn more hay dùng copy control c control v máu chẳng select lưu biết control c control v chẳng cái này nó dùng bằng hai nhà toàn mùi thiết cho từ đó được không đồng ý kế this one yeah đi trong click cái này chẳng cái này nó dùng prata ở select lơ à tại số đó hay bắt đầu mở nhẹ đó khi control c hay control v thôi chẳng cái này nó dùng đại thế control c để tì nắng đấy hay bắt đầu mở dùng đại thế tôi thì tạo một tiết dùng copy nắng đại mùi tiết tập máu nhóm đạn control v cho mớ preview á dạ control c control v tập máu cái này vào sai nó nhóm đạn thần tích về cái này nó nhóm đạn son tê dê tập máu đạn ai kế quán đá đạn com rồi còn dừng sâu mùi mũi của bạn này sau mỗi mỗi những đại thiệt control ví những đại skia.com yes chẳng lại đang tập về là dùng tiền với viên đang bắt cá ta track for six trực ball trực bay to thiệt ai giờ bắt đầu một tiết cái này đang dạ tao mất tiết tao là plan nó nhom trong slow action mà cho nuôn tiết tại tao tao đang nhom nhom bật thử ấy thế nhom nhom mấy cái nhom mơ tua tua tránh nhom thon nè khi tôi cảm thấy nhom thon đấy ok chân cái này nó nhom cạn vô thành tay gì tập máu xâm lấy nhưng mà vô đi nhưng vô ta sẽ cầm một phép highlight tại gì chẳng mơ tu tu hay của bạn này ok chẳng phải nhập đạn tiếp tấu bật tập máu nhập đạn lên game đấy nhập bật xâm lấy cháo đó bật chắc của bạn này tập máu nhập vô ok chẳng vô nhẹ đó không ai tiếng của bạn này mà chẳng cắt của bạn này tiền thì của bạn này ok chẳng nhập tiền về lại chợ kia máu bắt đầu mất tiết khá bị ấy thời tiết ở đây cho nên cái này chúng ta tập phần này
chẳng lại phần đấy ok tạm biệt thank you về thank you nhưng para tại chết rồi có anh đi các bạn này para đi sai đâu ok like video rồi gọi lại nữa chọn promotion này quay chứ nó về là dừng vậy tới tay chọn promotion product chẳng à dừng highlight microphone only $90 hả chẳng về gamer quá kiện đâu ok chẳng cái này nhá ủa này dừng chọn highlight cái này nó tịt thời muốn trông trọng khải lâu mẹ thị trốn tinh hay bao giờ chẳng hàng chịu thì khó nè tạm máu dừng thì đã lâu vì ok ok dạ tạm máu tiết ủa là dừng trong ADG animation admin thầy rồi gò khổng video này nhóm trong đồ xin việc nhóm apply nhóm đại kế nhóm châu vi dùa và chọn máu cái nhóm đô bò thế nhóm bò bò nhóm châu không này và chọn máu dương nhẹ châu không này máu nhẹ đó cái này skin ai bàn thôi hạt thằng nó này lục tranh hạt chọn đại nhóm đã bò xây mình dạ tao bảo nhóm highlight yeah ok nhóm đại chân các bạn rồi đó hoa đại hiện comment chắc nhóm ta comment đấy sau plus đi được plus lần tích đi còn comment tích đâu hay khác chắc đâu po mà nè và sau mà nó bây giờ thoát những cái vì ai khó po được po giờ trong máy giờ ai cài từ tạm nâng được từ plon đi khi nhôm mà pra ở đây phù cho nghe nhôm ở khơi nhôm dây và đá khơi ru video và đá cái này nữa chắc nhôm đầu style mùi thiệt do sáng nhóm cho animation khi nhóm đã video ní màu less bây giờ plon cái này màu less ok chân nhóm cho từ nó trên đó nhóm add background hàng tí ấy đã phần nắng lập những tiền background máu tạm phiếu chess này đã đọc khi dụ lót nắng yes thôi và tạm một tiết mình đọc plong video thế bị plong video bị đọc plong video nhóm ô viên lên ao việc lên khai vậy bị năng cứ nhóm add về tạm trận để nhóm chọn đạo về yeah chẳng đọc lại nữa nhóm zoom bị bruin về tàu chạy ok là các bạn này hát sai rồi dân nghe chọn nè tạm ba cái này đi nhôm chọn đã xa đồ gì á chắc nhôm cho visual mà nhôm đã xa đồ nha tránh mà sai chỉ cho crown nhôm đã xa đồ về clang nhôm đã blur clang tái nhôm đã xa màu với tạch yeah highlight back again game các bạn thay đổi ban nội dung của crew sang thuở ấy sáng sinh từ đó mơ tụi tụi các bạn này thuở ấy dừng ạ rác thuở ấy dừng bị rác dạ bây giờ lại nâng nhóm ở ở sâu mà đang tụng pi đấy mà đã so ô ta nè to khi trong ta sẽ so các bạn rồi có đã được càng khổ mà thành bách các bạn này cái mơ đơn này và ta nhầm đã bố nhầm đã bố lơ vi cũng ai về blue bay nhầm đã highlight đó là bay ai cái mơ càng chui hay mơ càng slam về hiện mình tình ok miền tây pra thì đó fear
bên này đó thì snap đôi hiện lưu trẻ nổi chẳng cho từ nào thế cho từ nè là do phải máu tiền nói là chụp lục lên lưu ấy thôi thì ở đây nghe chẳng vì đâu xem xét khi ông tiền việt đã máu one by one thế bây giờ xuống bên tên này đó khi sống khăn ở tên này đó khi vô bị thu mùi mùi đó bảo vệ không cả pra bắt đầu mọi tiết dương nâng chi dương bảo vệ tạm phiếp chạy này càng gạch to chẳng nè đó khi bây riêng chạy hái chi dương gạch to tờ bị bay vị tàu tớ nè đó khi đừng vô lại ai bộ rùm xong tàng cả chạy gạch vô thu là bỏ nè đó khi hay nâng ai kể tiết hay nâng kể tiêu nâng cầu bầm nọ đại nhận học thì trong prao vì nâng thuộc ở vị tổ này tổ không biết can tài attack thiếu can tài miền phía đại tiền nhé chẳng nhập đại mà tại vì tôi tới khi mà sau prao transaction tràn bay về cùng ao giờ nẹt mơ qua để dùng vừa một chẳng á chẳng cái nó nhập đại bình thường hay trong cái đó nẹt tổ khi ai đã thank you các bạn hay các bạn này tại chúng tôi copy introduction tờ bốn á nhập đại một viên cái đấy tại tờ máu à cái này nếu chúng ta đầu viên chúng ta sang sang for fighting phải cái hiện đầu bố á nhóm đã bỏ lương đấy không? Ok chẳng đồ một thằng đấy chẳng cái này nhóm đã highlight thì đã cái dùng mờ mất thì nhóm bài chẳng đã đấy mà ok xem á ok chẳng cái này dùng mờ đấy control set bây giờ para xin bài đấy nếu bè bác bật miền ấy tới viên đường không mèo background tí á chứ nhập đồ bỏ xì ok và tôi một tiết video để dân cầm phong thể cắt đôi chỉ ớt sơ miên đi về thờ vì ớt sơ miên xùm lên ấy chạy tiền tích cái việc sử dụng bấy á chẳng cho tên này tiết là con ông library dân miên strap cho nâng track music dân rơ môi máu dân đã đi thế mà đã cho lắm vì sao đừng đặt lơ cram của bạn này vì nó tự lơ này ok chẳng cái này nó nhầm cạt gì á kim vô vì tự đặt nơi này in tự đặt nơi vị tàu á chẳng nhầm đặt lơ thì tự bầu thân ok okay. Yeah. Bắt đầu một tiếng nhóm add video to xong lên to mình đang kéo bị play nâng châu hai bê châu là đấy nhóm đã thích tích gì anh đang sai lên nét đọc kia là trong đạn vì lư kháng rừng lư tạch sai lên nét đọc kia tạm biệt chạy sai nhé tại cái này đi sorry cái này đi không nhầm phải vì má tạm biệt zoom vậy trẻ má nhầm đạn thầm tờ video trong này video nè chẳng về lột thành tạm trong cái ok ok nè đó nhé bất chỉ nè đó kia mất vì true mình tên ở bên AP bạn này vì mình smoke máy sử dụng nè đó kia nông ca chập ra thưa vì bây khá nè đó kia ở miền vùng lo được cái trong phơ hay tay ở chế cắt to vị tàu hay vị tàu được cái sau về mà chuẩn luôn vì từ ca prape ấy chẳng vị tàu ca prape sau về kèm ta xuyên ấy vì cứ nghĩ suốt thưa ở nè đó kia ai prape việt ban đời mình sọc mạng hay chia còn sọc muối vừa ở nhà đó khi trên tờ điện cam thi xem xế đôi chia Adobe Premiere After Effects gì đàm
โอเคสำหรับวิดีโอคือประมาณนั้นกลายเป็นยังกัดต่อให้จงกลายก็ยังเสียตัวขนมแห่ได้กี่ดะ my first video วิดีโอจงดมบงเราบอกยังประตอมาเทียนอ๋อผลิตยังได้กี่นับเป็นวิดีโอจงกลายยังจงดะไอ้กี่logo หรือก็ icon ไอ้มวยสมัยตุ่มนางท่าวีจี logo ระบายยังไงจังอ่ะจังยังโจเตอร์นี่ยมดะดะทิพย์เกย์ จังยมยอวิดีโอ icon มวยดะตุ่มนางท่าวีจีวิดีโอระบายสนาได้ทิพย์เกย์ที่เนี่ยผลัดไอ้จังจังยมดะแจมเอาจังวิสาวจังไงแต่เมื่อเทียบได้จำนวนนั้นโอ้ท่าเอได้จำนวนนั้นตีมั้ยนี่เราตีสลักเราเวียมั้ยได้จำนวนนั้นจำจังไอ้โลโก้ย่อมเหียงเล่าอินติกดำไปไอ้มีเทียบแต่ตีจังอ่ะจังจำขาดเวียแต่เดี๋ยวตีตัดมาเก่านั้นจำจังไอ้เวียโหลดแอนิเมชันจังจำได้ไอ้เก๋ได้โหลดเทียมั้ยจังจำแสบมั้ยแสบเนี่ยออกเวียมั้ยโอเคแบบเซอร์มีนี่จังยังได้สไตล์ทำไมยังได้สไตล์นี่คือสเตย์ฟอร์คัสโอเคตามแล้วตามจงกร้อยตามที่เตวิ่งบัตมาเวียได้เลยอ๋อยังจงกร้อยไปยังได้นึกสิ่งยิ่งไปมือตัวดมสื่อเตะทีหรือไปคล้ายยังจังเอาไปนึกสิ่งกับมันโอเคงี้ตามไปยังจดตัวเสียเวงยังได้ my first video โอเคต่อมาก็เลยนั่งยกดับไปซับเลยในตอนคลีนฟอร์ยกดับไปซับเลยก็โอเคไงไอ้จุดโอเคมั้งจะแค่สั่งสู้ๆง่ายๆโอเคในตอนคลีนปัจจุบันมีจุดง้าหรือกระจังดังปอดมีอะไรแทมไอ้คอมเมนต์หรือแตะตรงบนยมตัวรีดๆในใจลมไหลตะการในตอนคลีนโอเคบายบาย